Joshua bung 4. Theihgigena suangphuh ahi. Huan hichi ahong hi a, a nam pumpi ua Jordan lui a galkah siang nung un Toupan Joshua kiangah, mipite lakah mi 12 nam chih a mi khat zel telkhia inla, a kiang uah, Jordan lui lai siampute dinna laitak a suangte 12 la unla, po phei unla, giahphual tuzan a na giahna ding uah koih un, chiin thu pia in a chi hi. Huchiin Joshua in Israel suante laka mi 12 nam chih a mi khat zel a telkhiakte a sam a, Joshua in a kiang uah, Toupa na Pathian un bawm ma ah Jordan lui ah galkah unla, Israel suante a nam zah zelin mi chih in suang khat chiat pua hen, hiaite na lak uah chiamtehna hong hi ding a, tunung chiangin na tate un hiai suangte bang na chihna uh ahia, chiin, chi a, a hon dot chiang un, nou a kiang uah, Toupa thukhun bawm ma a Jordan tuite a hong kan tak ziakin ahi. Jordan a kan lai un Jordan tuite a hong kitat a ahi. Hiai suangte Israel suanten tangtawn a a theihgigena ding uh ahi, na chi ding uh, a chi hi. Israel suanten Joshua thupiak bangin a hih ua, Israel suanten a nam zah zelin Jordan lui lai a suang 12 a la ua, a giahphual ua, a po phei ua, huai ah a koih uhi. Thukhun bawm zawng siampute dinna laitak Jordan lui lai ah Joshua in huai suang 12 a phut hi. Huaite tuni tanin a om lai uhi. Mosi in Joshua thu a na piak tengteng bang a Toupan mipite kiang a a hih dia Joshua thu a piak a hih zoh vek mateng uh siampu bawm zawngte Jordan lui lai ah a ding nilouh uhi. Mipite a kinoh ua, a galkah ta uhi. Jordan lui kante kivolh dan. Huan hichi ahong hi a, mipi tengteng a galkah siang vek nung un Toupa bawm leh siampu te leng mipi mitmuhin galkah ta uhi. Reuben suante, Gad suante leh Manasseh nam kimkhat Mosi in a kiang ua a na gen khitsa bangin Israel suante ma ah kigalthuamin a galkah uhi. Galvan a kidim dimdiamin 40,000 val galdou dingin Jeriko phaizang ah Toupa ma ah a galkah uhi. Huai niin Toupan Israel tengteng mitmuhin Joshua a tawisang a, Mosi a lauh mah bang un a damsung tengin amah a lau uhi. Toupan Joshua kiangah thu a gen a, siampute thu theihpihna bawm zawngte Jordan lui apan hon pawt dingin thu pia in, a chi hi. Joshua in siampute Jordan lui apan hong pawt ta un, chiin thu a pia a. Huan hichi ahong hi a, siampute Toupa thukhun bawm zawngte Jordan lui lai apan a hong pawt ua, siampute kheten leihul a sik ta uhi. Sik takin Jordan tuite a luan ngeina bang un a hong luang nawn ua, a ma a bangin a kuang ah a luang let nawn hi. Gilgal ah giahphual bawlna. Mipite a kha khatna a ni 10 niin Jordan lui apan a pawt ua, Jeriko suahlam pang Gilgal ah giahphual a sat ta uhi. Jordan lui apan suang 12 a puakkhiak uh Joshua in Gilgal ah a phut hi. Israel suante kiangah, tunung chiang a na suante un a pate uh kiangah, hiai suangte bangchihna ahia, chi a a dot chiang un, Israelten Jordan lui leihul ah a galkah ua ahi, chiin na suante uh na theisak ding uhi. Toupa na Pathian un nidang lai a Tuipi San i galkah masiah ua, i ma ua a na kangtatsak mah bangin Toupa na Pathian un Jordan luite na galkah masiah uh na ma uah a kangtatsak a ahi. Lei a nam chiteng in Toupa khut a na hat ngei chih a theih ua, Toupa na Pathian uh tangtawn a a lauh theihna ding un, chiin a gen hi.